Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali bisimilla fanaŋ Kibaaroo Network, ali niŋ ali baadiŋ Maleŋ Pa Manneh. Ŋa kibaaroo tomboŋ moo bulu muŋ ye a loŋ ko a be diyaamu la. A ye jaabiroo ke IEC la, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko wolu le be dookuwo ke kaŋ IEC, ka a fo ko moo kiliŋ muŋ ye a loŋ ko wo loŋ Alhaji Ousainou Darboe ti, a la a fo ko IEC maŋ tiliŋ i la dookuwo kono, i ko i ye wo kumoo ɲiŋ i ye a bayi le, moolu ye jaabiroo ke wo kumoo la. Ka yitandiroo ke IEC, niŋ a maŋ ke tappaleeyaa niŋ tilimbaliyaa le ti, institutiono muŋ ye a loŋ ko i be wo looriŋ wo ɲaama, moolu maŋ i loo wo la. I ko i la kuwo bee mu tappaleeyaa le ti, kewolu ye wo le fo i la diyaamoo kono. A continuer a be saataroo ke kaŋ kuu jamaa muŋ ye a loŋ ko a ye wo le fintindi IEC tappaleeyaa muŋ ye a loŋ ko i ka duŋ a kono, ka maakoyiroo ke President Barrow la, pour a si sii noo waati jaŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ. Kewo ɲiŋ a ye wo fo a la diyaamoo ɲiŋ kono. A continuer a be fandindiroo ke kaŋ, a ye yitandiroo ke ko Alhaji Ousainou Darboe la ɲaatonkayaa kono, a buka i lamoyi moolu la, kumoolu minnu ye a loŋ ko i ka a fo, ka a fo ko kaari le ye a fo walla ŋa a moyi jaŋ ne. A ka i lamoyi kumoolu minnu ye a loŋ ko wo le mu kuma koyoo ti. Anduŋ a la leadership kono wo le a la ɲaatonkayaa ti. A loota fanaŋ a ye yitandiroo ke, ka a fo ko a loota kuwolu le kaŋ minnu ye a loŋ ko a faŋo fahaamuroo ke. Kumoolu minnu ye a loŋ ko a faŋo ye a loŋ ko wolu mu kuma looriŋolu le ti. A ko Ousainou Darboe ka loo wo le kaŋ. A ko bari niŋ a maŋ ke wo ti, UDP diŋ jamaa minnu ye a loŋ ko i ye yitandiroo ke, ka a fo ko Alhaji Ousainou, i ka a fo a ye le ko IEC maŋ ke institution ti muŋ ye a loŋ ko tiliŋo be jee, tappaleeyaa niŋ tilimbaliyaa i ka wo le ke Gambia diŋolu la, kewo ɲiŋ ye wo fo a la diyaamoo kono. M be naa ŋa wo futandi a la, niŋ m bota wo to n si fandindiroo ke kumoolu minnu ye a loŋ ŋa wolu bondi a bulu. Ali niŋ ali baadiŋ Maleŋ Pa Manneh, Taju fo ɲiŋ Kibaaroo Network. Audu billahi mina shaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum, Gambiyankoolu. M be naa jaabiroo ke la bankoo la karita fayi bundaa la kumakaŋo, m be naa jaabiroo ke la wo le la, i ka a fo meŋ ye Suleiman Joof. M be meŋ moyi kaŋ kibaaroolu to jaŋ, ka ko a munta moo kiliŋ, wo le ye foltoo soto itelu la dookuwo la, wo te itelu barama noo la, a munta bankoo konoto aniŋ bankoo banta, wolu bee laata itelu la dookuwo la le. Joof, nte te a fo la Mister Joof de. Suleiman Joof, i la wo kumakaŋo a niŋ tooɲaa maŋ taa. N si a fo noo i ye faŋ, a si ke noo Lawyer Ousainou Darboe, wo le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a be laariŋ atelu la nuŋ ka tambi Gambia bee la. Bari Gambia majority maŋ laa atelu la ka a fo ali be dookuu kendoolu ke kaŋ, kaatu ali maŋ tara dookuu ke kaŋ meŋ beteyaata. Nte kuŋo meŋ fele jaŋ, Lawyer Ousainou Darboe maŋ laa nte kuŋo la kumakaŋo la, niŋ ɲoŋ, niŋ ɲoŋ, niŋ ɲoŋ de. Aduŋ fanaŋ bee mu Gambia diŋolu le ti. Baawo ŋa a yitandi le biriŋ electiono maŋ ke ka a fo ko m maŋ laa atelu la, hani meŋ laata ali la m maŋ laa i la. Bari lawyer laata ali la le, bari lawyer ko IEC moo kendoolu be jee le, wolu te nambaroo ke la. Bari saayiŋ lawyer faŋo naata naa le ka laa a la ko n ka meŋ fo a ye wo le mu tooɲaa ti. Ka a je ko atelu maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko ali tilinta, anduŋ ali maŋ ali la dookuwo noo, ali maŋ tara la dookuwo ke kaŋ bankoo ye, ali be dookuwo ke kaŋ moo kiliŋ ne. Nte le be a fo la. Ali be dookuwo la, agent le mu atelu ti, president la agents. Ali mu wo le ti. Yaya Jammeh la agent le mu ali ti, wo bota jee Adama Barrow naata, ali keta a la agentoo ti. Bari ali maŋ tara looriŋ bankoo ye. Ali ka meŋ fo so-called Independent Electoral Council, wo le maŋ ke tooɲaa ti faŋo. Atelu maŋ independent at all. Barrow ye ali laa ɲaameŋ, aniŋ ali la keebaa, ali be wo le ke kaŋ bankoo kono ɲaa baa la. Ok, atelu, ali si electiono fo n ye, electiono meŋ ye a loŋ atelu maŋ credible issue soto jee, nte maŋ bo a kalama. Baawo, niŋ a tara ite be systemo kono le kabiriŋ Yaya Jammeh be jee. Mustapha Carrol, wo tumoo a be chairmaniyaa la. A bota chairmaniyaa la tuma meŋ na, a naata jaŋ, North Carolina jaŋ. Mustapha Carrol faŋo neŋo le ye a fo ko Yaya Jammeh maŋ ɲiŋ electionolu bee kaɲee mennu tambita. a buka kaɲi. Saayiŋ, niŋ wo mu tooɲaa ti, niŋ ite be sistemoo kono tumoo, fo i ɲoŋ be sistemoo kono tumoo. Woto Lawyer Darboe la kumakaŋo aniŋ ite la kumakaŋo, moolu ɲanta laa la jumaa le la? Wo bota jee. 2016, Yaya Jammeh la balaŋo, a ye daliiloolu fo le meŋ ye a balandi. Kodi, saayiŋ, wo mu Lawyer Darboe la kumakaŋo ti wo luŋ baŋ? Hani. Anduŋ ntelu laata ɲiŋ na ko 2016, hani wo tumoo meŋ moolu ka ali jayi la, ntelu maŋ ali jayi de, hani wo saŋo. 2016 election nte maŋ ali jayi. Nte ye mennu jayi, wo le mu munnu ye Yaya Jammeh la karte fuloolu taa ka i jani i la biroo kono. Wolu le ye a ke n ti ko, coalitionoo kaɲata. Atelu te de. Ali maŋ credibility kiliŋ ne ke wo, credibility kiliŋ ne soto wo faŋo to. Election wo election tambita jaŋ, n si soo soto ali la, ali la problemoo la. Ali ye loo soto registrationoo to ko, ali ye luntaŋolu registandi, ali be laariŋ a la. Ali ye bankudiŋolu bali le ɲantoo la, ali ye candidateolu bali mennu ɲanta a soto la. Ali ye a dii candidateolu mennu maŋ qualify. Hani patiyo faŋo, atelu ye ali la rule ɲolu faŋo le tiɲaa, ali ye a miira you guys are untouchable. Ali kara patiyolu moolu registandi ka loo presidential electionoo la, mennu ye a loŋ i maŋ qualify. Because i maŋ dulaa soto bankoo bee kaŋ, meŋ ɲanta ke la ko itelu ɲanta loo. A bari ali ye wo loŋ, ali ye patiyolu disqualify, meŋ na naata je ali ye patiyolu qualifyndi kuu kiliŋo la. Saayiŋ ite niŋ Lawyer Ousainou Darboe, jumaa le be tooɲaa kaŋ jaŋ? Lawyer Ousainou Darboe ye feŋ feŋ fo, wo le mu tooɲaa ti, wo le be sotoriŋ. Gambia diŋolu ye a loŋ ne, i ye a je le, a maŋ ke Lawyer Ousainou Darboe la kuma ti, bankoo la kumakaŋo loŋ, bankoo diŋolu la majority la kumakaŋo loŋ. Niŋ ite maŋ wo loŋ, ŋa wo fo i ye, i ye a loŋ ne fo i be tawu kaŋ ne. Ka a fo moo kiliŋ, hani moo kiliŋ te de, ite le mu moo kiliŋo ti. A minority like IEC, atelu moo dantaŋo meŋ be jee. Atelu le be balandiŋ Gambiyankoo bee la ɲantoo la. Ousainou Darboe ka diyaamu Gambiyankoolu bee la ɲantoo le la. Gambiyankoolu bee be meŋ fo kaŋ. Majority be meŋ fo kaŋ. Haa. Bari atelu be kuma kaŋ Adama Barrow la kaŋo le la. Wo le ye a ke n ti ko ali te soŋ na ka tooɲaa je. Hani ali ye a loŋ tooɲaa be bo kaŋ daameŋ. Niŋ ite ye a miira Ousainou Darboe dammaa la kumoo, Ousainou Darboe labanta le ka ɲiŋ fo, wo fanaŋ mu ne mu, munnu faŋolu be Ousainou Darboe nooma, Ousainou Darboe maŋ soŋ wolu ma, because Ousainou buka wolu lamoyi. Noŋ teŋ na kumoo meŋ be n ka a fo, tooɲaa be a bee koto. Bari ntelu ŋa ɲaatonkoo le soto, kaari ko, kaari ko, a buka wo lamoyi. A ka taa faŋo la hakkiloo le la, aniŋ a la londoo, ŋa bula a nooma. Even though ntelu ŋa a muta ko ŋa meŋ loŋ, niŋ ate ko a maŋ laa a la, n na ɲaatonkoolu ko i maŋ laa a la, ntelu la ɲaatonkoolu n si bula i nooma, bari a maŋ ke ko m buka a laa de. No. Anduŋ atelu fanaŋ be meŋ ke kaŋ, ali kana a miira ko bankoo moolu maŋ a loŋ, fo bankoo moolu maŋ a je, hani. Moo be deeriŋ kuu doo kamma, a juru te i la le. Atelu be a ke kaŋ ne ko, semboo le be ali bulu, ali be a ke la, feŋ te noo la jee. Bari ka a fo a maŋ loŋ, wo le maŋ ke tooɲaa ti. I la wo kumoo le maŋ ke tooɲaa ti. Ka a fo moolu jikita atelu la le. A munta Ousainou Darboe dammaa ne maŋ jiki atelu la. Hani wo maŋ ke tooɲaa ti de. Moolu maŋ jiki atelu la. Haa. Nte niŋ ɲoŋolu be siyaariŋ ne, meŋ ye a loŋ ko atelu te credibility soto noo la nte ɲaa la. Because nte ŋa a fo le, ɲoŋ keme keme wuli wuloolu ye a fo. Ka naa ka i la kumoo jaabi ka a ɲitandi i la ko, itelu la kumakaŋo maŋ place soto society kono. Atelu maŋ naa banku dadaa la, ali naata ali la jifoo le fandi, aniŋ ka president tambindi suuɲaaroo kono. I maŋ a je hani niŋ kumoo fota doroŋ, ali si funti ali ka naa defense la. Ali be naa la, ali ka ali faŋ defend. Bari Gambiyankoolu ɲaa be ali la le, ali be meŋ na. Haa. Hani foloo, foloo, foloo faŋo, ali ka keesoolu mennu taa, ali ka i dii moolu la. Muŋ ne ye a kandi UDP la keesoolu, moolu buka bere keesoolu bulandi noo i kono, bari a buka Adama Barrow la keesoolu la. Wolu bee mu nakaroo le ti, atelu ye a miira moolu maŋ mennu loŋ. Inducement meŋ be keriŋ, ali be a bee kalama. Moolu ka wuli, I ka electiono luwaa tiɲaa, ali te feŋ fo la wo to, niŋ moo doolu ko i be kuma la, ali ko haa, niŋ i ye ɲiŋ ke, ali be ɲiŋ ne kele la. Ŋa wo bee je jaŋ ne. Ŋa wo bee je jaŋ ne. Woto atelu la dookuwo, ali maŋ tara a ke kaŋ bankoo ye. Haa. Yoo, m be ali la tilimbaliyaa fo la ali ye foloo, ka a fo ali la dookuwo ali maŋ a ke a ɲaama. A saata Ousainou Darboe ŋa wo bondi jee. Bayiri ko Ousainou dammaŋ ne mu. Nte fanaŋ mu Gambia diŋo le ti, m be n taa jaabi la. N ko, ŋa a miira, NCP, ali NCP ban meŋ kaŋ. PPP ye wo soto le, bari ali maŋ PP ban, ali maŋ a ke. APRC ye a ɲoŋo le soto. Ali maŋ APRC ban. Why? Ntelu banku diŋolu ye a loŋ ne. Bayiri wo PPP ɲiŋ aniŋ APRC ɲiŋ, wolu le mu moo ti mennu ye a loŋ ko i ko i be loo la Adama Barrow kooma ka a deemaa. Woto meŋ be Adama Barrow kooma ka a deemaa, atelu maŋ ɲaŋ na feŋ fo la wo to. Ali maŋ ɲaŋ na wolu baŋ na, niŋ ali ye wolu baŋ, a munta wo be Adama Barrow le semboo dooyandi la. Ali ye ali ɲaa laa wo kaŋ. Silaŋ, ite si naa a fo noo ɲaadii le ko bankoo moolu be laariŋ atelu la le, duniyaa be laariŋ ali la? Duniyaa meŋ be laariŋ ali la, i maŋ a fo ali ye ne. Bari bankoo moolu maŋ problème ke, m be muɲariŋ a kaŋ. Duniyaa te naa la i ye a fo ali ye ko, ali ali la bankoo bulandi ɲoo la, hani i te wo ke la. Bari fo i maŋ a loŋ ko ali maŋ tiliŋ baŋ? Hani ite le be i faŋ neenee kaŋ wo la, duniyaa maŋ ali je ko ali tiliŋ. Hani i ka ali neenee wo la ka a fo ko haa, electiono ɲiŋ tilinta. Wolu le ye a loŋ ka a fo ali la electiono maŋ tiliŋ. Because electiono ka ke duniyaa bee kono de. Bari bankoo moolu, niŋ wolu maŋ kuu bondi jee, moo la haaju te jee wo. Amerika jaŋ, Donald Trump niŋ a la Donald Trump yaa, i be a kiitindi kaŋ ne, mennu be a nooma i be i kiitindi kaŋ. I ye meŋ ke, meŋ maŋ ɲaŋ na ka ke. Bari wo maŋ a ke n ti ko duniyaa moo ye i daa bulandi jee de. Bankoo diŋolu faŋolu le niŋ i la luwaa bundaa, wolu le be tooɲaa londi kaŋ. Yoo, ntelu la luwaa bundaa, wolu le maŋ soŋ ka tooɲaa londi, wo le ye a ke n ti niŋ i ye a je atelu faŋolu be ali saɲoo wulindi la wo le mu. Noonte atelu faŋolu problème jamaa le soto nuŋ. Meŋ ɲanta atelu faŋolu jamaa samba la kasoo la, n te hani a fo la ko ka ali fondi ali la dookuwo la. Niŋ luwaa bankoo la. Bari ali ŋa taa, siŋ be duuma, saa be duuma. Meŋ keta ɲaa wo ɲaa, ali be nakaroo feŋ-feŋ na, ali be corruptiono feŋ-feŋ na, ali be hadamadiŋyaa feŋ-feŋ na, ali be banku tiɲaa meŋ-meŋ na, a bee be daŋ na luŋ doo. Banku diŋolu ɲaa be a bee la, kiliŋ maŋ nuku m ma. Moo maŋ kuu fo doo to, a maŋ kuu ke doo to, a maŋ ke ka a maŋ a loŋ, a maŋ kuu le noo jee. Bayiri ntelu le ŋa semboo taa ŋa a dii Adama Barrow la, a wo semboo abuse against us. Bari comme m maŋ a loŋ wo te de. A ye atelu mennu fanaŋ taa palaasoo la, atelu fanaŋ ye wo sembe kiliŋo taa, ali ye a abuse. Ali ye ali la positionolu abuse. Ali be kuma kuntaŋolu fo la, niŋ opposition meŋ kumata, ali ye wuli, ali ye kuma kuntaŋo fo, a ye a tara ali maŋ tara ali la dookuwo la. N ɲaa be ali la, n tuloo be ali la. Souleymane Diouf, ite be miŋ to le, i be miŋ to le, kabiriŋ lisoolu funtita, lisoo mennu ye a loŋ ko moo kiliŋo la piccoo be jee fo siiɲaa fula, fo siiɲaa saba. Lisoolu funtita, moo kontoŋ kiliŋo be jee meŋ ye a loŋ ko a be taa fo a be 10 la dulaa kiliŋo to. Ka a tara wo moolu maŋ tara wo dulaa to. Ite be miŋ to le, kabiriŋ ID kaatoolu sorota, voters kaatoolu tombonta siloolu kaŋ, mankoolu koto Kerewaani, aniŋ a saayita kotenke, Jeshwang ye voters kaatoolu tomboŋ jee. Ali ko voters kaatoolu maŋ value. Ali ye muŋ ne ke jee, ali ye muŋ ne fo jee? Atelu ye suuɲaaroo le ɲitandi, bari banku diŋolu ɲaa ye a je le ŋa a fo, n na ɲaatonkoolu wolu le maŋ soŋ ntelu ma. Haa, wolu ye a miira ko ali mu banku diŋ kendoolu ti, ali be dookuu kendoo le ke la. Ndeysaan. Ali maŋ naa baara wo la. Atelu wo luwaa bundaa, ali maŋ taama bankoo moolu taata meŋ na. Woto ka a fo faŋ ko international ko teŋ ne is all crap. Meŋ kummaata jaŋ, Gambia diŋolu maŋ laa atelu la, aduŋ te laa la ali la, anduŋ either lawyer Ousainou le ye a fo baŋ, a maŋ a fo baŋ, ntelu maŋ laa atelu la, ŋa a loŋ ne ali maŋ tara dookuu bete ke kaŋ, ali mu tappalewolu le ti, ali korupta le, ali jenketa le, niŋ ali maŋ lafi ka wo moyi, ali be tiliŋo le baara la. Ali maŋ a maaɲaa ke, n te ali jayi la, nte te ali jayi la bii, n te ali jayi la kunuŋ, n duŋ te ali jayi la siniŋ. Fo niŋ ali falinta de. 2016, n maŋ n buloo wulindi ka ali jayi, Mamadi Njaay meŋ moolu be ka a jayi, nte maŋ a jayi. Nte ŋa a fo le biriŋ wo tumoo n ko, kaatu Yaya Jammeh la wo berekese wuli 300 bi jee. Yaya be ekoli soŋo daŋ na kese joli le la? 200,000 niŋ feŋ, a be n daŋ na wo le la. Wolu mennu ye wo jani. Saayiŋ n bota doo le, militeeroo doo le faŋo la kumakaŋo moyi la, ko itelu le ye wo jani. I ye n na kumoo moyi. Bari ali, i maŋ a je i ye a dindi. I maŋ a je i ye a dindi. Baawo APRC nkoolu mennu fo wo kumoo kono, wo APRC kiliŋolu le be Adama Barrow kooma. I ye a miira wo si continuer wo kumoo fo la, i maŋ a soroŋ, waranto i maŋ a faa. Wo le a ka deeta. Fo a lafita a la kumakaŋo faŋ faliŋ na. N ɲaa be a la le, n tuloo be a la. Meŋ be taama kaŋ. Ali te moolu neenee noo la de. Moo maŋ laa ali la bii, moo maŋ laa ali la siniŋ. N te laa la ali la. Ali maŋ tara kuu ke moo ɲanta laa la ali la meŋ na. Niŋ ali maŋ lafi ali toojawoo ye fo, ali be kuu kendoo le ke la. Ali toojawoo m be wo le fo la, fo ŋa a fo n faŋo, aduŋ m be electionolu bayindi kaŋ naŋ, m be a fo la de. Atelu hani council electiono kono, ali ye fraud soto jee. Gambia election nene maŋ taa tooɲaa la. Woto lawyer Ousainou Darboe, m be i tentu la, m be i jayi la, baraka baake, i la tooɲaa fo kaŋ, i la bankudiŋ kendeyaa kaŋ, aniŋ i la hadamayaa ɲantoo faasaa kaŋ. Kaatu ɲinnu mennu be ɲiŋ kumoo nakari kaŋ teŋ bii, i be ite la kumoo bayi kaŋ, i be hadamayaa nakari kaŋ ne Gambia kono, i la wo masiiboo meŋ i ye a ke, faniyaa niŋ tappaleyaa niŋ corruptiono meŋ ke electiono kono, aniŋ ka mansa faasaa meŋ maŋ ke tooɲaa ti, wo le ye a ke Gambia be konkoo kono bii, wo le ye a ke wo dindiŋ taŋ joloo faata bankoo kaŋ boori jawoolu la, wo le ye a ke ndi konkoo be bankoo kaŋ, kuraŋolu be moolu faa la bankoo kaŋ. Kuraŋolu daalu be jawuyaa la, jiyo te soto la bankoo kaŋ. Ɲiŋ ne ye a kenti ko n na saloolu taata bii, i be taa la, i be tayi la kaŋ. Government la institutionolu feŋ feŋ barikata, i be a bee taa kaŋ ka a dii private businessmanolu la. Niŋ a ye a tara faliŋo keta nuŋ ko Gambia diŋolu lafita meŋ na, i beroo fayi meŋ kamma, wo te, ɲiŋ te ke la nuŋ. Taŋ nuŋ, Gambia be kandi la le. Bari ŋa a fo Gambia diŋolu fanaŋ neŋ ko, ali a loŋ ko ali be beroo fayi la daamiŋ. M maŋ a fo bere fawoo le ye Adama kaɲindi, bari dantaŋo mennu ye a fayi a ye, wolu maŋ moolu la kumoo lamoyi. Noŋ te Adama Barrow maŋ ɲaŋ hani bere kese 10 soto la, niŋ a maŋ ke a la family ti. A laata meŋ kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti, moo meŋ sanji 5 kaŋ a maŋ feŋ ke fo ka bankoo sayi kooma. Wo daliiloo kamma, niŋ a tara ali bee ɲaa be yeleriŋ, ali maŋ ɲaŋ na soŋ na ka sanji 5 koteŋ dii wo maariŋo. Hani moo kiliŋ maŋ ɲaŋ soŋ na i la beroo fayi la wo ye. Bari mennu maŋ lamoyi ke wo tumoo, n ko i ye ko ali la bere kesoo, niŋ a maŋ dadaa ko a be tiɲaaroo le ke la, a ye tiɲaaroo meŋ ke, m be wo le kono bii, aniŋ IEC fanaŋ kafuta meŋ ma, i ye wo kodoo meŋ je, aniŋ itelu la bunjaŋolu, i la dimbaalu la domori ɲimaa, i ye meŋ ke wo to, wo le ye a kenti bankoo be ɲiŋ problemolu kono bii, aniŋ justice, luwaa bundaa. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. A diyaata ali ye, a kuyaata ali ye, m be a fo la le. Ali ye turoo meŋ fii, wo le ka faliŋ. Bankoo be tooroo meŋ kono, ali la tooroo le mu IEC, anduŋ fo ali ye soŋ wo la, moolu be a fo la le. M baadiŋolu, m beelu ye a moyi, kewo ɲiŋ ye muŋ fo IEC moolu ye, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le be dookuwo ke kaŋ IEC, i la ɲaatonkoolaa Alieu Momar Njie, basically, it's unfortunate issue. Ka a je ko bankoo diŋolu moo jamaa mu ye a loŋ ko wolu le ka diyaamu politikoo la karoo la, i ye dissatisfactiono soto le about IEC la operation in the country. I ka dookuwo ke ɲaameŋ na, i ka taa ɲaameŋ na. I ye moo jamaa, i ye yitandiroo ke ko tappaleyaa, wo le ka tara i la kuwolu kono, tappalee moolu le fanaŋ mu i ti, i la ɲaatonkoolu fanaŋ mu tappalee moolu le ti. Itelu le fanaŋ ka tara looriŋ ka maakoyiroo ke President Barrow la, muŋ be a tinna la a be tambi la. Moo jamaa ye wo belief le soto. Actually, the guy is right. IEC, niŋ i ye a jiibee, first of all, muŋ ɲanta ka ke, Alieu Momar Njie at his age, niŋ a tara Gambia is serious about whatever that they are putting in as a truthful and then a constitutionally structured institution like IEC. i ɲanta moolu samba la jee muŋ ye a loŋ ko tooɲaa tooɲaa, moolu maŋ ɲaŋ niŋ i miiraa ye. I ɲanta moolu samba la jee muŋ be a yitandi la ko a ɲanta ka decisionoo taa noo le, anduŋ a maŋ ɲaŋ na ka bias. Bari niŋ a tara m be tooɲaa le fo la ɲoo ye, m maŋ ɲoo kaŋ ŋaɲaa, Alieu Momar Njie, moo te ɲiŋ bankoo kaŋ muŋ maŋ a la tapaleyaa loŋ. People individually, i ye a loŋ ne a ye muŋ tapaleyaa siifaa le, a ye wo le ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ wo tapaleyaa le bee labanta mintoo le to. He has shown himself to the Gambian population, moo jamaa le diyaamuta a la kuwo la. I ye UDP warn, i ye Alhaji Ousainou warn, i ye a yitandi a la ko ali ka ali faŋ landi moo muŋ na, a maŋ ke lanna moo ti. Anduŋ the same thing wo le keta. Alieu Momar Njie, moolu ye a fo jaŋ, election day, a fintita a niŋ president taata ɲoo je, while the election is undergoing. Muŋ ne ye a tinna wo keta? I ye a loŋ tapaleyaa maŋ tambi wo bee la. So moolu be ɲiŋ ne fo kaŋ, niŋ itelu la moolu ko i ka finti, i ko i ka jaabiroo ke Ousainou Darboe la statement o la. Then itelu, they are just adding more salt into their own wounds, because moolu ye a loŋ ne ko itelu mu tapalee institution o le ti. I te feŋ ke noo muŋ be a tinna la moolu maŋ i la tapaleyaa je, because i la tapaleyaa fintita le already. So ɲiŋ ne mu kuu ti muŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu bee laata a la le. Anduŋ m be looriŋ a kaŋ, anduŋ n te a bula la, anduŋ m be continuer ka saataroo ke ka a yitandi United Democratic Party la ko Alieu Momar Njie la ɲaatonkayaa koto at IEC, i maŋ tara feŋ na jee niŋ a maŋ ke tapaleyaa ti. Tapalee moolu le mu i ti, anduŋ i maŋ ke lanna moo ti, moo ye feŋ wo feŋ fo i ye. Wallahi, billahi, tallahi, hani a ye moolu yaamari ka a muluŋ jawuyaata le, bari i ka tooɲaa le fo i ye. Because tapaleyaa wo tapaleyaa be ɲiŋ bankoo kaŋ, itelu le ka a ke. Anduŋ itelu le be banku diŋolu toora kaŋ, itelu le be kuwolu manindi kaŋ moolu ye, itelu le ye a tinna politikoo maŋ taa noo tiliŋo kono, aniŋ kayiroo ɲiŋ banku diŋolu ye. Because muŋ ɲanta ka ke, moolu ka kartee muŋ fayi, wo kartee wo le be ka konti. Walla a ka konti ɲaameŋ na, a be ka konti kuu. So niŋ a ye a tara a kontita ɲaa la ɲaamiŋ muŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa, Gambi banku diŋolu la ɲantoo le, munnu ye a loŋ wolu le fanaŋ ka kartee fayi. I ye finti i ye naa i ye i la concern yitandi, i ye a yitandi what is their concern, i ye a yitandi what they thought the institutions should work on, i ye a yitandi as well the leadership, change of the leadership, and then i ye kuwolu dedaa munnu ye a loŋ ko wolu le be institution o ɲiŋ kono at the IEC level. So ɲiŋ mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko niŋ moolu fintita i diyaamuta, moolu munnu diyaamuta, i ye kumoo muŋ fo, i la right leŋ, and people should agree with them ko i la right leŋ, anduŋ nte believe ta ko ɲiŋ kewo diyaamuta ɲaameŋ na, muŋ maŋ, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo, wo leŋ tooɲaa ti. So, tentoo niŋ jayiroo be alitelu bee, ali munnu ka n lamoyi. Ali niŋ ali baadimmaa le mu Pa Manneh, m be a fo la ali ye ko ali ye continuer ka subscribe aniŋ fanaŋ ka n na content olu ke share. Ali abaraka baake ali lamoyi kuu ɲiimaa la. Thank you for watching Kibaaroo Network.